Donc, je reprends avec la première méthode de segmentation qui s'appelle la méthode de Tamis. On peut la trouver avec le nom de la méthode de centre mobile. Juste là, il faut spécifier que c'est l'une des méthodes les plus utilisées dans le domaine de segmentation, hein, malgré que le principe n'est pas trop compliqué, mais elle est très appliquée. Voilà, dans différentes applications. D'après le graphique de main, les 14, là, vous remarquez qu'il y avait 3 groupes. Oui. Groupe 1, groupe 2, Oui. Voilà le groupe numéro 2. Chaque groupe il est caractérisé par un centroïde. Avec le centroïde numéro 2. Le centre du groupe, hein? On est d'accord? Ah oui. Oui. Donc là, je vais spécifier le centroïde, par exemple, c'est 1. La moyenne des individus, la moyenne du groupe. On a des éléments du groupe, on a le moyen de partie centroïde. Lesquels je parle du troisième groupe. Là. Avec le centroïde numéro 3. Je parle du groupe numéro 3. Bien sûr, les répartitions, les centroïdes, ils changent de place. Là, je suis la méthode des centres mobiles. Les centres mobiles, on les centroïdes. Et réellement, l'objectif, là, de rapprocher les individus des centroïdes. Plus on est distribué autour d'un centroïde, plus on est regroupé. Voilà. Comment on est concentré autour d'un centroïde, plus on est regroupé. Oui. Donc, de fait, c'est le principe. Je cherche à regrouper les individus le plus proche possible autour des centroïdes. Donc, autrement, je cherche à minimiser la distance des individus autour des centroïdes. Et je vais la distance intra, voilà, la variance intra-groupe. Je minimise la variance intra-groupe. La variance, c'est la distribution des individus autour du centroïde de son classe d'appartenance. C'est un peu l'idée de la méthode de Tamis. Je vais l'illustration, donc j'essaie de vous expliquer plus. Et en plus, juste à titre d'indication, madame Marquina, les centroïdes, plus la variance intragroupe est faible, plus le résultat ils sont mieux. La segmentation a un bon résultat. Et lesquels je vais prendre tous les individus. En rouge. Ça représente quoi en fait? Avec la population, c'est vrai, là? Oui. Voilà. Et lesquels je calcule la moyenne de la population. Voilà, de l'échantillon, alors qu'on dit sous-échantillon. Et lesquels accèdent à dire comme voilà. C'est l'ensemble des moyennes des groupes. C'est intergroupe. X-bar, intergroupe. Intergroupe. Intra, ça marche. Intra, l'individu autour de son centroïde. Ça aussi, ça va être intra. L'inter, هو ما بين كل centroïde والموين général. وهذه موين général. ما بين les groupes. هذه انتر. وفوس le groupe. intra. واضحة؟ Oui. معناها لأن جو بارل إذا كان نحكي في وسط الجروب تولي within l'anglais. كي نحكي entre les groupes تولي between. هذاك علاش نحكي على within some square وال between some square. بعد في النوتاسيون مانيش نقول أني la variance intra. Donc là je vais utiliser la notation anglaise. Là, le principe. Oui. Donc je vais essayer de dépasser ça. On compte partitionner un objet en 4 groupes, dans lesquels chaque objet appartient au groupe ayant le centroïde le plus proche. On a une segmentation qui est le centre de gravité, le centroïde du groupe. C'est l'individu moyen du groupe. Donc, à chaque fois, il y a un regroupement proche du centroïde, il y a une variance intra-groupe minimale. Que je cherche à minimiser. Cette méthode produit exactement 4 groupes différents avec la meilleure distinction possible. Le meilleur nombre de groupes K conduisant à la meilleure séparation est inconnu a priori. Je dois spécifier le K.
كيما في الميثود دو فوازان لو بلو بروش اللي خدمنا من الاول عطيتكم الكا صحيح ولا؟ وي النومبر دو فوازان لان النومبر دو جروب لازم يكون سبيسيفي ابريوري من الاول لازم في اكزرسيس نقول لك سوا كا ايكال 2 كا ايكال 3 في البراتيك فما دي مويان بور بوفوار معناها ديتكتي الميور كا لو ميور ريغروبمون معناها خاطر دونك يلزمنا ان اوتي دو سبيسيفيكاسيون لنا دونك le nombre de groupes K conduisant à la meilleure séparation est inconnu a priori et doit être calculé à partir des données. Donc, il y a un instrument pour calculer le K. Et de fait, c'est une méthode efficiente, mais on a besoin de spécifier le K en avance, ce qui pourra influencer le résultat final. Quand un mauvais K, nombre de regroupements, c'est un lien indirect, c'est ce regroupement-là. Supposons on dit ce regroupement là. J'aurai un groupe 1 ou un groupe 2. Un groupe par exemple on dit un autre groupe mais c'est voilà. هو ريالمون حسب الجرافيك قداش عندي من جروب ده 4 جروب اذا كان اني حطيت له الكا ايكال 3 شوف شو لقى لي هو شو لقى لي باغ اكزومبل جروب هنا هو بريوريتي قداش ريالمون قداش انا راني قلت له كا 3 تحس الجروب هذا اللي موفي هذا اللي خاطر الانديفيدو لميتهم بالسيف مع بعضهم حطيتهم شبوا لبعضهم وما شبوش لبعض يافي با دو سيميلاريتي ريال انا فما شويه سيميليتود لكن سي با ماشي اكزاكت دونك الريزولتا ما تكونش باهر دونك لازمني نكبر في الكا كي ناخذها الكا نلقى ريزولتا دونك في البراتيك il faut pas se fixer sur un seul cas on est d'accord oui méthode de voisin méthode plutôt de Camille du fait là il n'existe pas de méthode théorique. Il n'y a pas de fixe, mais il y a des instruments. Comme je vous parle d'un exemple, comment peut-on fixer le cas. Si le cas est choisi très grand, il y a le cas, il y a un problème de surapprentissage. Donc, le cas, j'augmente le nombre jusqu'à l'infini. Donc, je vais essayer de voir comment choisir le cas. C'est indispensable. Voilà. Monsieur, فماش انترفال كيما باش نوريك اكزومبل بعد اليوم هذا جوست اكزومبل دابليكاسيون هكا عندنا لي دوني اكس وي لان حسب الجرافيك جو بو رماركي كو لو كا ايكال هو اما لو كان نستعمل اكثر من اكس وي نستعمل 10 فاريابل اسكو مازلت نجم نابروكسيمي الكا بارتير من الجرافيك جو بو بلو معناها الانسترومون جرافيك يبدا عندي دو فاريابل احنا تو نحكيو على البيك داتا نحكيو على داتا ماين معناها دي باز دوني جيونت ماكش فقط تغزرهم انت جرافيك على البلان اذا كان نستعمل اوتي جرافيك هكا جو بو معناها ديسيبلي دونك لوبجيكتيف نتاعنا نتاع الكامينز هو دو ميزوري لا تسمى لا كومباسيتي والميزور دو تسمى ميزور دو كومباسيتي ولا ميزور دو سيباراسيون لا فاريونس اللي حكيت عليها في الانترا جروب ذكروها اللي نعمل ستور نتاع الانديفيدو اوتور دو سونتر 8 نجمعها الكل وي هذيك تسمى الويدين سوم سكويرز فوالا كيما احنا سوم دي كاري ريزويال وتوتال لنا عندنا الانترا والانتر وكي نولي نحكي على الميزور دو سيباراسيون اونتر لي جروب وقت نولي نحكي على الفاريونس انتر جروب اللي هي بتوين وكي نجمع en fait الويدين مع البتوين je vais trouver somme des carrés total les total sum square est TSS et c'est quoi les sommes des carrés within مع somme des carrés between كما احنا في l'équation de la variance somme des carrés total هما somme des carrés résiduels و somme des carrés expliqués وفي l'économétrie انا quantité que je cherche à minimiser
ريزيدوال ولا اكسبليكي؟ ريزيدوال. خاطر كل ما الريزيدوال تطيح كل ما الاكسبليكي تقرب من التوتال. دونك كل ما الار كاري نتاعي يقرب من 1 يكون عندي اون بون كاليتي جوستومون نفس الحكايه لنا ما لنا باش نعملوا اي على الويذين. دونك الكونتيتي ا مينيميزي لنا شنو هي؟ ويذين. اي فوالا هي جو دوا مينيميزي فوالا. وكي مينيميزي هذه البتوين شنو سرت؟ باش تزيد تولي جو ماكسيميز تقرب للتوتال. فوالا. وفي الاخر هما الزوز يعطيونا الصوم دي كاري توتال اللي هي فيكس معناها فهمنا؟ ماهيش مربوطه بالكار معناها الصوم دي كاري توتال. فوالا. Donc, j'arrive à présenter en fait le concept de vague. La question, la fameuse question qu'on doit poser هي أهم حاجة في الميثود هي أكثر مشكلة معناها elle cause un problème. Ah, et voilà, car comment peut-on trouver le nombre de groupes? Ou le nombre de centroïdes, hein? أهم حاجة ولا؟ Oui. Ah, et voilà, ben, comment choisir K? Ben, je vais noter le Q هو الكوسيون ما بين ال between كيكا الويذين والتوتال. الويذين والتوتال. توا هيك ما قلنا الويذين لازم يطون vers 0. Je cherche à minimiser هيك ولا؟ Oui. والتوتال سم سكوير هو فيكس. الصوم دي كاري توتال هو شنو ان فيت؟ ما عندوش علاقه بالكار. هو 1 sur n somme de quoi? Somme de x moins x bar le tout carré. Voilà. هو en fait هو لنا خاطر مين هو من غير ما نعمل 1 sur n سامحني خاطر تولي مين سوم سكوير. تو احنا التوتال سوم سكوير هي سوم دو اكس اي ماينس بار تو كاري. فهمنا؟ اي وي. اللي هي بيدها كي نعملها انسولين تولي لا فاريونس فاريونس نتاعك اللي هي فيكس ولا؟ اي ما عندهاش علاقه بالكار. يعني الكار شو مش تمس ان فيت اللي بتوين فوالا الكار ما توشي الويدين جو شيرش ا مينيميزي. فوالا خاطر اني ريالمون شنو هي الويدين؟ هي الصوم دو كوا. نرجع معاك الصوم دو كوا هي عملنا صوم دو اكس اي جي الا سنترويد صحيح ولا؟ سنترويد موان سي جي او كاري لو تو كاري الاي allant de 1 حتى للان والجي هي allant de 1 حتى لاش؟ حتى الكاء. حي معناها كي تبدل الكاء الكونتور نتاع الجي يتبدل وي. دونك هذه elle sera influencée من الريزلتا qui نبدل الكاء. Voilà. Donc, au point, qu'est-ce que je cherche? On va noter le Q est égal au هذا على total. Plus le Q attend vers 0. Ou plutôt, plus on augmente le K. كل ما نبدا نكبر في الكاء كي نكبر في الكاء شنو باش يصير اوتوماتيكمون؟ plus diminution. Voilà, plus elle va diminuer حتى لين نوصل للستاد اللي كل انديفيدو يمثل جروب وحده. صحيح ولا؟ خاطر تولي كل انديفيدو يمثل جروب وحده هو بيدو سنترويد الانديفيدو يولي ولا؟ والديفيرونس ما بين الانديفيدو والسنترويد يقال زيرو. ودونك وقتها في الكا هذه كل انديفيدو يمثل ان جروب وقتها الويدين تولي يقال كوا؟ زيرو. زيرو. دونك يقال زيرو.
لكن انا ما يساعدنيش كل انديفيدو مثلا جروب. معناها يبدا عندي 1000 انديفيدو. اسمعني معناها 1000 انديفيدو جوري كا يقرا 1000 يبدا عندي 1000 انديفيدو. نو عادش عملنا هكاك ما عملناش سيجمونتاسيون هكاك. معناها ريالمون ما فماش سؤال اللي يكون نتاعي تتبدل نتاع الكل. معناها ريالمون مثلا الكو هيك ما فماش سؤال اللي يولي الكو تطلع تقعد الكو مثلا. supposons عندي الكو il n'y avait pas un seul et je peux le spécifier. عندي لنا k مثلا égale à 1 لنا k égale à 2 ولنا k égale à 3 نقول بون في 2 طلعت الكو دونك جو ماريت 3 طلعت دونك جو ماريت au niveau de 2. الكورب نتاع الكو نتاعي هيك هذا ديما هذا فهمنا؟ دونك لنا شغل نلعب على البونت. الكورب اللي كان تهبط d'une façon rapide ou elle se ralentit وقت جو choisis le cas. Voilà. C'est le principe que je vais utiliser au niveau de cette partie et je vais faire le raisonnement suivant. Donc le processus va avancer de cette façon jusqu'à avoir un cluster par observation. كل واحد يولي في وسط جروب كما قلت لكم. لكن انا جو با انتيري اتاندر في ستاد لا. احنا لنا دونك اون شوازيرا لا ميور كا افيك une méthode heuristique telle que la règle du coude. La règle du coude اللي بعطيك شويه انديكاسيون عليها يعني تو باش تنتهي هابط جو ماريت وقت لي البونت نتاعك ولي دونك دونك دو فارياسيون. البرانسيب دو لا ريغل دو كود شنو نقول لا ريغل دو كود؟ نقول يا سيدي بسيدك choisir le point où Q décroît lentement. Le point où le Q décroît lentement. C'est le point à partir duquel l'augmentation de K n'a pas d'influence ni sur la compacité ni sur la séparation. وقت اللي ما عادش عندي effet كبير صحيح الويدين بتطيح لكن ما عادش تعطي ديمينيسيون كبيره. اللي كان باش ناخذ ليزونبل جرافيك سويفون هذه الكا تكبر لما لنا الكا لابسيس ولنا الكو لوردون الكو ماشي يطيح لكن انا وقتاش ناخذ وقتاش البونط بتاع الكور بتاعي يتبدل يا لنا de fait je choisis k égale à 3 voilà k égale à 4 et 5 ou 6 ou 7 alors ne vont pas être choisis حتى ne change pas trop la valeur de Q. كنقول الفالور تاع Q معناها يبيدها الويدين ما تبدلش برشا. الويدين سوم سكوير تقعد تهبط اما لونتمون وقلنا سوم سكوير توتال سوم سكوير هي فيكس واضحه. دونك هذوما بطبيعتهم كي نقسمهم على بعضها تعطونا Q. دونك هذا الانسترومون نستعملو باش نجم لا ريغل دو كود باش نجم نفيكسي الكا. واضحه؟ Oui. C'est bon. Donc là, juste, j'utilise cet instrument, c'est une fixation par. Donc là, je vais présenter l'algorithme de Camille. Je vais essayer de l'illustrer avec un petit exemple. Donc, je dois diviser les données en K groupe avec K individu. Et choisir K points aléatoirement comme des centres de chaque groupe. Madame Loul, c'est posant un énoncé par exercice. Vous avez un article, les centroïdes de départ. Vous avez un article, le nombre de groupes comme données. Voilà. Oui. En se basant sur la distance euclidienne, répartir des objets au groupe ayant le centre le plus proche. On a مثلا 3 centroïdes خذيتهم aléatoirement. كل individu باش نكالكل له distance نتاعو euclidienne. واني je m'affecte au groupe اللي فيه centroïde le plus proche de moi. مثلا عندي توا هيك في الكاب هيك. Supposons عندي centroïde suivant. هذا c'est 1 وهذا c'est 2 وهذا c'est 3. عندي un individu X là. individu مثل نسميه E. الإي هذا ما نعرفوش وين موجود، نعملوا افيكتاسيون. ما هو ريالمون لازم يكالكلوا الديستانس نتاعو
sur cette base. J'ai quelques distanciés. On va acheter quelques distanciés autour de chaque centroïde. On va acheter quelques distanciés. Quelle est la distance minimale? C'est 1. Hein? Distance minimale. Moi, qu'est-ce que je vais calculer? Je calcule D, I, c'est 1. C'est quoi là? Vous voulez mettre D, I, c'est 3. Vous voulez mettre quelques distances D, I, c'est 2. حسب رايكم تو la distance à C1 est la plus faible. Hein? Oui. Et en fait, il y a le minimum par les distances. Et le min. Et de fait, l'individu I, il appartient à quel groupe? C'est 1. Groupe 1. Groupe 1. الجروب C1 تمثل الجروب 1. Oui. فهمنا؟ كيف نعمل الابليكاسيون بتاعك؟ وهذوما بعد كان لقيت اي 2 انا جا عندي اي 2 حسب الديستانس اي 2 باش يكون قريب للجروب 2. اي 3 هو بيدو قريب للجروب 2. جروب 2. جروب 2. il appartient au groupe 2. فهمت كيفاش تصير افيكاسيون؟ باش نلقى جروب دونك هذوما جماعه جروب 2. ومن بعد باغ اكزومبل عندي اي 4 جو في لافيكتي ولا هكا قريب للاي 3. فوالا دونك هذا لا ابارتيان الجروب نيميرو قلنا الجروب نيميرو 3 هذا الجروب نيميرو. دونك هذه البروسيسوس نتاع l'affectation se basant sur la distance plus bien et répartir l'objet au groupe ayant le centre le plus proche. Calculer les centroïdes de chaque groupe. Animaux عندي des centroïdes من الأول وعملت regroupement ولا؟ شو اللي عندي des centroïdes جدد ولا؟ إذا كي دخلوا هذوما جماعة جدد. Oui. Donc j'aurai une nouvelle répartition. شو اللي عندي centroïde جديد. يعني c'est 3. ولنا centroïde هذاك عاد تسمى les centroïdes mobiles. هذه تولي c'est 2. ولنا باش يولي عندي centroïde جديد نسميه C1. ونعاود نكالكل les distances مرة أخرى des individus autour du nouveau centroïde. Ça avance comme ça. معناها distance euclidienne affectation ونكومباري l'affectation. لو كان نوصل à un certain stade ما عادش عندي حتى changement في les affectations. معناها les individus كلهم موجودين في نفس الجروب كيعاود des centroïdes جدد قاعدوا في نفس الجروب وقت جو مرات. وقت l'algorithme تاعي il va s'arrêter. Et de fait لنا شنو باش نعمل؟ Répéter les étapes jusqu'à le même point sont affectés à chaque groupe d'une manière consécutive. Il n'y aura pas un changement entre les étapes. واضحة؟ هذا هي الالغوريثم دو باز. قداش عندنا وقت ولا مازال ما طلعش الوقت؟ طلع مش 3 دقائق. باهي. دونك جوست نقرا الالغوريثم وبعد الابليكاسيون نرجعوا نخدموا ديريكت. باهي. Étape 1, on fixe K, on fixe les centroïdes. Étape 2, on calcule les distances de chaque individu autour des centroïdes. Étape 3, on affecte كل individu le centroïde, le groupe اللي عنده السنترويد le plus proche. من بعد نطلع دي سنترويد جدد. Étape 4, نكالكل les centroïdes جدد. Étape 5, كيف نعاود نكالكل les distances نتاع de chaque individu autour du nouveau centroïde. Autour de centroïde new, سميتها centroïde new. الأخرى سميتها centroïde old. ومن بعد نكومباري l'application. لو كان الريبارتيسيون ne change pas معناها affectation new répartir les objets au groupe ayant le centre le plus proche. لو كان ما فماش حتى شانجمون وقت الاري دو كامينز افيشي لو ريزولتا وكالكل السون دي كاري ويدين لا فالونس ويدين والبتوين وتوتال. اذا كان عندي شانجمون دافيكتاسيون اش معناها شانجمون دافيكتاسيون؟ معناها فما دي زيليمون كانوا في جروب اخرى ولا بدلوا الجروب نتاعهم. صار شانجمون دو جروب مش نفس لي زيليمون. وقت نعاود لو بروسيسوس كيف نكالكل دي سونترويد نكالكل دي سونترويد ونعاود نعمل افيكتاسيون جديده ونكومباري ديما الافيكتاسيون قديمه مع الجديده. واضح لو بروسيسوس؟ وي واضح. دونك احنا قداش عملنا؟ تو عملنا دو انريسترمون. باهي. دونك فوالا دونك
Donc, في l'exemple, je préfère نبداو من الأول. إيه. Hmm? أي.